Imagina despertar y que todos los animales hayan desaparecido. Sin perros, sin aves, sin insectos. Al principio, el mundo parecería más silencioso, pero ese silencio sería una señal de peligro. Sin insectos, la polinización colapsaría. Las plantas comenzarían a desaparecer. Sin animales, los ecosistemas se romperían y la cadena alimentaria dejaría de funcionar. En poco tiempo, los humanos empezarían a sufrir las consecuencias. Si todos los animales desaparecieran, ¿cuánto tiempo crees que sobreviviría la humanidad?